Donnez-le-moi. Tu partiras avec les garçons, parole d'honneur. Ah, et pourquoi pas la fille? Tu voulais en faire ta femme? Ah, je vais t'apprendre à me tenir langage de respect. Hein. Non, père. Tais-toi, fils indigne. Depuis quand restons tel que toi, doit-il se permettre d'utiliser son père? Tu partiras donc avec ta mère. J'ai déjà décidé. Là, tu m'as pas rien de nouveau. Moi aussi, je partirai avec ma Ose une seule fois et je te brise les côtes à l'instant même. Mais quelle cruauté, je ne te reconnais plus, père. Toi, père, qui as pourtant toujours été avec nous. Tu es une chasse de ta maison. Mais as-tu déjà oublié que ni t'étais la présence de maman, tu n'aurais jamais survécu. Maintenant que tu as une place au soleil, tu puis déjà celle à qui tu dois cette belle situation. Mais ainsi va la vie, petit. Quand tu auras l'âge, hein, tu pourras le comprendre quand tu auras débattu de ton destin. Mais pour l'instant, il est difficile que tu le comprennes. Sois père. Aucune vie ne va sans cri ni larmes. Nous avons peut-être beau crier, mais nous n'avons pas versé les larmes. Adieu, père. Oui, le moment de verser les larmes viendra. Le temps de bonheur et l'honneur au juste est toujours court. Je pars, mais souviens-toi de mon amour le jour où tu n'auras plus personne à tes côtés. Même au bord de ta tombe, je serai venue pour verser mes larmes. Je suis née pauvre, et voilà que je meurs dessus. Toute ma vie, semblable à un cyclone du désert, n'est qu'une chaîne de malheur. Je t'ai dit tout mon cœur, tout mon amour, mais tu m'as caché au visage. Au fin fond de mon cœur coule une rivière calme qui emporte mes chaudes larmes. Je ne fais peut-être rien devant ta nouvelle conquête. Mais à n'importe quel moment de ta vie, dis-toi qu'au bas de l'échelle de femme, je m'y ai placé qui t'aime ardemment. Je te pardonne malgré tout et je saurai t'attendre. Embrasse-moi, je vais. Adieu. Je reste sans doute père. Je reste enlisé comme je le suis à mon père, comparable à un arbre sec et à l'esprit volcanique. Mais voilà, père, réduite à ta volonté. Si je savais pourquoi je suis ta fille, je ne serais pas seulement dans cette maison. Écoute ma fille, ça fait 2 mois, des années que j'attendais. Oui, j'attendais. Mais qu'attendais-je? Je l'ignore encore. Mais bien plus de changements ont pu s'opérer en moi. L'autre fois, je te prenais dans mes bras. Je t'ai bercé au rythme des mélodies angéliques. Mais pourquoi cet aspect extraordinaire dans ma vie? Quand les sommeils à pas lent s'approchaient de moi, c'est ton image restait nettement gravée dans ma faible mémoire. Père, tes paroles, quoique claires, me paraissent dépourvues de sens. Où veux-tu en venir? Ma fille, ce que je ressens pour toi ressort de l'ordinaire. Je ne sais pas moi-même ce qui m'anime. Au petit matin, quand mes rêves s'effaçaient de ma mémoire, mais c'était toi qui étais l'héroïne. Que faisais-tu dans mes rêves? Mais père, es-tu malade? Non, je ne suis pas malade, mais c'est ma amoureux. Je sais que tu m'aimes. Ne suis-je pas ta fille au moins? N'as-tu donc pas compris? Ah, je craignais que tu me comprennes. Au fait, ce que je ressens pour toi transcende la simple relation paternelle. Je manque les termes pour exprimer ce qui est caché en moi. Mais où es-tu, ma fille? Oui, dans mon cœur, en moi. Nulle part qu'en moi. Quand le soleil s'élève, je me réveille sur ton sourire qui s'efface
lorsque ton image se forme avec le soleil, hein, cette image qui restera vivante à moi toute la nuit. Mais pourquoi tant de soucis dans mon cœur? Je ne comprends rien à tes malaises. Je suis ta fille. Mais pourquoi tes soucis tant de moi? N'ai-je pas bien travaillé cette année? Tu es loin de me comprendre. En fait, ma voix, cette pauvre voix qui vibre, semble à celle d'un héros qui crierait dans le désert. Désormais, ma vie, réduite à une misère sans nom, s'en va dans l'oubli, dans le néant. Pourtant, une seule personne au monde peut me sauver de mes tourments. Et cette personne, c'est moi, n'est-ce pas? Oui, tous mes rêves, mes pensées ne sont axés que sur toi. Mes bonheurs éphémères voudraient trouver une continuation sur présence qui me rappelle à la vie. Mais n'as-tu donc pas compris à quel point tu m'es vraiment nécessaire? Tu es des enfants père. Je vois où tu veux en venir. Si ton frère est mon image, il n'en est pas pour autant l'élément vital. Il y a en moi une force étrange dont l'origine jusqu'ici m'était voilée vient de s'élucider. Et cette force étrange, c'est moi ta fille. Non, père. Pourquoi persistes-tu à me tenir à des propos qui dépassent mon entendement? J'ai sommeil, bon. Mais non, reviens. Où vas-tu? N'as-tu donc pas compris que tu es en moi? Je t'aime, ma fille. Je t'aime avec un amour singulier. Et cet amour paraît très bizarre aux yeux des hommes, mais qu'importe. Cette jouissance mutuelle du destin de la force qui m'anime, ce destin c'est toi. Cette joie dont je voudrais jouir, tu en es le pilier. Mais rejetons le loi des hommes qui nous emprisonnent dans un interdit et livrons-nous à la volonté, au caprice de l'amour. Hein? Mais ma fille, ce que j'ai toujours voulu, ma prière suprême, c'est que je sois toujours présent en toi, car ce que je souffre pour toi est un événement érotique. Mais père, de quel amour s'agit-il? Je ne sais vraiment pas par où commencer. Hein. Chaque bâton a des bouts. Ou tu commences par le début, ou tu commences par la fin. À l'aide de mon intuition, je saurais comprendre. J'aperçois à présent que je ne suis pas vraiment Ne libre. dis pas libre. Personne ne t'empêche de sortir le soir. Personne ne te met les bâtons dans les roues. Tu mènes ta vie comme tu l'entends. N'as-tu pas envoyé ma mère pour recouvrir la liberté? Mais la liberté n'est pas de cette instance. Prenons le cas d'un homme. Un homme qui est né libre doit agir selon sa volonté et non pas selon les lois qui lui sont imposées. Si tu veux agir selon ta volonté, cela ne doit pas transcender les lois déjà établies. Car si tu veux agir comme tel, les autres veulent respecter les lois sociales. Mais je ne te comprends pas. De quel côté es-tu? Je veux ma liberté et aussi celle des autres. Je ne veux pas être un obstacle vis-à-vis de mes semblables. Et si c'est lui qui ne veut que sa liberté, te demander de céder à ses caprices et aux caprices de celui qu'il aime? Je pense que je refuserai. Et pourquoi? Parce qu'il doit aussi reconnaître ma liberté. La liberté du choix, quiconque veut imposer ses volontés réfléchies au monde, n'est pas digne de vivre. Écoute ma fille, un petit matin, alors que je n'avais encore que 24 ans, je me promenais devant le grand bâtiment qui loge la plage du fleuve. Et à quelques mètres de là, j'ai vu une jeune fille qui avait encore la fleur de l'âge. Et elle marchait à pas lents. C'est comme si elle craignait de ne pas tomber dans un trou noir. Je ne sais vraiment pas pourquoi je m'étais dirigé en direction de cette fille. Un hasard que j'ai toujours loué fera que j'ai l'occasion de la voir de si près. Elle portait une jupe au pli serré, avec une blouse sans col ni manche. Les cheveux restés en arrière semblaient être posés sur une tête joliment façonnée. Cette fille avait laissé tomber son mouchoir. Je l'avais ramassé en remerciant Dieu de la circonstance et je pressais les pas. Quand je fus à son niveau, elle s'était tournée vers moi et du coup c'est comme si une force invisible s'était installée entre nous deux. Et nous nous souriâmes. Et je lui tendis son mouchoir. L'instant d'après, je fus aveuglé par la force de sa beauté. Tendre et timide, elle accepta que je l'accompagnasse. C'est son grand frère où elle s'est rendue. Après cette bienheureuse amour et rencontre, d'autres suivirent.
Et c'est au cours de l'une d'elles que je lui proposais le mariage. Un modèle de vertu et de charmante simplicité. Cette fille, c'est ta mère. Ma mère? Oui, ta mère. Mais je ne vois pas de rapport. Si, il y a un rapport. Quand moi j'étais sorti pour me promener, je n'avais à moi la seule idée de me détendre. Mais j'avais vu du coup la fille. Je l'avais aimée, elle avait accepté. N'avait donc pas-t-elle cédé à mes caprices? Non, père. Tu as une notion erronée de la liberté. Ne l'avais-tu pas demandé si elle t'aimait en retour? Mais oui, je lui avais demandé. Non, voilà. Tout est clair maintenant. Elle n'a pas cédé à tes caprices. Au contraire, tu t'es étouffé en laissant place à sa liberté. Et cette liberté, c'est ton choix. Tu es vraiment intelligente, ma fille. En fait, je ne sais pas vraiment comment te faire découvrir ce que je ressens pour toi. En fait, tu viens de rejeter l'idée de la liberté d'agir. Vas-tu rejeter celle d'aimer? Mais non, l'homme doit en effet être libre d'aimer. Je pense que nous tournons autour du pot. En fait, ça fait des jours, des semaines, des mois, des années que j'attendais. Oui, j'attendais que tu sois mienne. Hein? Et désormais, tu passeras tes nuits dans ma chambre. Oui, toutes tes nuits dans Père indigne, ignores-tu que je suis ta fille, ton propre sang? Mais, rejetons les lois qui nous emprisonnent dans les interdits. Hein? Et livrons-nous en amour, mais viens. Jamais, jamais ne me permettra de céder des comportements ignobles de la sorte. Si faisait encore jour, j'allais quitter à jamais cette maison. Mais il n'y a rien d'étonnant. Un père qui aime sa fille n'a qu'à la posséder. Hein? Mais tous les pères le font. Hein? Mais viens que je te Assez père, assez avec tes bêtises. Tu m'entends? Est-ce que tu m'entends? Là, tu n'as pas le choix. Puisque je me suis décidé de t'avoir aujourd'hui, tu auras beau crier. Et personne ne viendra à ton secours. Hein? Et là, je crois qu'on a assez perdu de temps. Et là, je te dis, avance en vitesse. Sinon, je vais te trancher la gorge. Pitié, père, pour ton honneur, et celle de ta famille. Pitié, père. Ne me casse pas les oreilles avec des sornettes qui ne valent absolument rien. Pitié, père. Que tu formes un lac avec tes larmes, celle-là ne pourra pas m'attendrir. Aurais-je le courage de me tenir devant ma mère? Non, pitié, père. Non, viens qu'on aille dans notre chambre. Tu as trop pleuré, dans quelques instants, ça sera fini.